아트가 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 Súr. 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 Skirtu. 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 Thans. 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 Bók. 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 Nota. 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 Rétt. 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 Móðir. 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 Ömmu. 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 Athuga. Athuga. Högg. Högg. Súr. Súr. Skirtu. Skirtu. Þans. Þans. Bók. Bók. Nota. Nota. Rétt. Rétt. Móðir. Móðir. Ömmu. Ömmu. Kaupa. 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 Giftast. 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 Hafa. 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 Lítið. Lítið. Lítið.
Lítið. Taska. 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 Dapur. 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 Vatn. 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 Blæs. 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 Refur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Kaupa. Kaupa. Giftast. Giftast. Hafa. Hafa. Lítið. Lítið. Taska. Taska. Dapur. Dapur. Vatn. Vatn. Blæs. Blæs. Refur. Refur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Þumalfingur. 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 Segja. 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 Yfirmaður. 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 Pólu. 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 Áður. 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 Faðir. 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 Baka. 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 Frænka. Frænka.
Franca. Franca. Vulva. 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 Hár. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Segja. Segja. Yfirmaður. Yfirmaður. Pólu. Pólu. Áður. Áður. Faðir. Faðir. Baka. Baka. Frænka. Frænka. Vöðva. Vöðva. Hár. Hár. Fylla. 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 Grípa. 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 Skrifa. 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 Þyrstur. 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 Íþróttir. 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 Skæri. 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 Setja. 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 Hlusta. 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 Veit. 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 Föt. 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 Fylla. Fylla. Grípa. Grípa. Skrifa.
Skrifa. Þyrstur. Þyrstur. Íþróttir. Íþróttir. Skæri. Skæri. Setja. Setja. Hlusta. Hlusta. Veit. Veit. Föt. Föt. Reiðufé. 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 Lögreglumaður. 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 Máltíð. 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 Lím. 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 Frænti. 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 Kenna. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Eldhús. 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 Hattur. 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 Ita. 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 Reiðufé. Reiðufé. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Máltíð. Máltíð. Lím. Lím. Frændi. Frændi. Kenna. Kenna. Horfa á. Horfa á. Eldhús. Eldhús. Hattur. Hattur. Ýta. Ýta.
Sterkur. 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 Bein. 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 Örlög. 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 Mjög. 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 Kvöldmatur. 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 Sonur. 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 Blár. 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 Umferð. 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 Bara. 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 Elskan. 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 Sterkur. Sterkur. Bein. Bein. Örlög. Örlög. Mjög. Mjög. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Sonur. Sonur. Blár. Blár. Umferð. Umferð. Bara. Bara. Elskan. Elskan. Köttur. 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 Taka. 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 Leyndarmál. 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 Fótur. Fótur. Fótur.
Fótur. Svartur. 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 Mála. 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 Yfir. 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 Grænmeti. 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 Niður. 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 Kvenkyns. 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 Köttur. Köttur. Taka. Taka. Leyndarmál. Leyndarmál. Fótur. Fótur. Svartur. Svartur. Mála. Mála. Yfir. Yfir. Grænmeti. Grænmeti. Niður. Niður. Kvenkyns. Kvenkyns. Reiður. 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 Ljótt. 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 Deyja. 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 Snúa. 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 Lágt. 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 Hjálp. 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 Kaldur. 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 Gek. Gek.
Brjóta. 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 Fátækur. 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 Reiður. Reiður. Ljótt. Ljótt. Deyja. Deyja. Snúa. Snúa. Lágt. Lágt. Hjálp. Hjálp. Kaldur. Kaldur. Brjóta. Brjóta. Fátækur. Fátækur. Mark. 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 Myth. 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 Hata. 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 Antlit. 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 Mynd. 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 Manna. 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 Lexia. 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 Finna. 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 Tönn. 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 Äpple. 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 Mark. Mark. Myth. Myth. Hata. Hata. Andlit.
Antlit. Mynt. Mynt. Manna. Manna. Lexia. Lexia. Finna. Finna. Tönn. Tönn. Äpli. Äpli. Strönd. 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 Krít. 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 Aftur. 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 Reiðhjól. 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 Mús. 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 Froskur. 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 Fest. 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 Glóm. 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 Sigur. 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 Gamall. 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 Strönd. Strönd. Krít. Krít. Aftur. Aftur. Reiðhjól. Reiðhjól. Mús. Mús. Froskur. Froskur. Fest. Fest. Glóm. Glóm. Sigur. Sigur. Gamall. Gamall. Skilja. Skilja.
Skilja. Skilja. Hestur. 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 Hönd. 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 Takk. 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 Ljúa. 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 Dýragarðinum. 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 Hringur. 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 Ungfrú. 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 Brjósti. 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 Era. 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 Skilja. Skilja. Hestur. Hestur. Hönd. Hönd. Takk. Takk. Ljúga. Ljúga. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Hringur. Hringur. Ungfrú. Ungfrú. Brjósti. Brjósti. Era. Era. Ást. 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 Hrópa. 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 Geitur. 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 Munni. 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 Stemma.
Stemma. Stemma. Stemma. Gelta. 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 Gefa. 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 Nammi. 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 Steikja. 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 Nie. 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 Ást. Ást. Hrópa. Hrópa. Geitur. Geitur. Munni. Munni. Stemma. Stemma. Gelta. Gelta. Gefa. Gefa. Nammi. Nammi. Steikja. Steikja. Nýja. Nýja. Skór. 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 Hreint. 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 Leon. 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 Blood. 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 Meir. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Veður. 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 Höggva. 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 Höggva.
Dýrst. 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 Kvöldur. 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 Skór. Skór. Hreint. Hreint. Ljón. Ljón. Blóð. Blóð. Möyr. Möyr. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Veður. Veður. Höggva. Höggva. Dýrst. Dýrst. Kvöldur. Kvöldur. Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Ein. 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 Fjólublátt. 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 Skrifborð. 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 Stól. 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 Strokleður. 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 Tvöl. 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 Au. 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 Klára. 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 Sætur. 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 Eins og. Eins og. Ein. Ein. Fjólublátt. Fjólublátt. Skrifborð.
Skrifborð. Stól. Stól. Strokleður. Strokleður. Tvöl. Tvöl. Á. Á. Klára. Klára. Sætur. Sætur. Tá. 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 Teningar. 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 Flytja. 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 Blása. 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 Hlátur. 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 Fara. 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 Kalt. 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 Hoppa. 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 Stutt. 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 Nef. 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 Tá. Tá. Teningar. Teningar. Flytja. Flytja. Blása. Blása. Hlátur. Hlátur. Fara. Fara. Kalt. Kalt. Hoppa. Hoppa. Stutt. Stutt. Nef. Nef. Fara framhjá. Fara framhjá.
Fara framhjá. Fara framhjá. Binda. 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 Sulta. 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 Kanina. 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 Áætlun. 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 Tannlæknir. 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 Bæði. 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 Út. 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 Draga. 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 Fjarverandi. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Binda. Binda. Sulta. Sulta. Kanína. Kanína. Áætlun. Áætlun. Tannlæknir. Tannlæknir. Bæði. Bæði. Út. Út. Draga. Draga. Fjarverandi. Fjarverandi. Fótbolta. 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 Ódýr. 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 Póstur. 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 Fiðrildi. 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 Mynd.
Mynd. Mynd. Mynd. Armur. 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 Jakka. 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 Brut. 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 Stolt. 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 Sova. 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 Fótbolta. Fótbolta. Ódýr. Ódýr. Póstur. Póstur. Fiðrildi. Fiðrildi. Mynd. Mynd. Armur. Armur. Jakka. Jakka. Brút. Brút. Stolt. Stolt. Sofa. Sofa. Hundur. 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 Höfrungur. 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 Auga. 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 Minnisbók. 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 Sjóða. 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 Nemandi. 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 Svaraðu. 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 Önd. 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 Önd.
Saman. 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 Njóta. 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 Hundur. Hundur. Höfrungur. Höfrungur. Auga. Auga. Minnisbók. Minnisbók. Sjóða. Sjóða. Nemandi. Nemandi. Svaraðu. Svaraðu. Önd. Önd. Saman. Saman. Njóta. Njóta. Fá. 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 Teikna. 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 Erfitt. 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 Välja. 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 Gråta. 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 Kjúklingur. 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 Auðvelt. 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 Nýf. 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 Skófur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fá. Fá. Teikna. Teikna. Erfitt. Erfitt. Velja.
Välja. Gråta. Gråta. Kjúklingur. Kjúklingur. Auðvelt. Auðvelt. Hníf. Hníf. Skófur. Skófur. Líta út. Líta út. Breyting. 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 Von. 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 Ferðast. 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 Falla. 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 Fangelsi. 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 Vaxa. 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 Viltur. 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 Samloka. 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 Læsa. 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 Stigi. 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 Breyting. Breyting. Von. Von. Ferðast. Ferðast. Falla. Falla. Fangelsi. Fangelsi. Vaxa. Vaxa. Viltur. Viltur. Samloka. Samloka. Læsa. Læsa. Stigi. Stigi. Elda. Elda.
Elda. Elda. Badminton. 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 Nest. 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 Skjaldbaka. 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 Illa. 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 Bjóða. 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 Olboa. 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 Kvíld. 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 Reynsa. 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 Bursta. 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 Elda. Elda. Badminton. Badminton. Neðst. Neðst. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Illa. Illa. Bjóða. Bjóða. Olboa. Olboa. Kvíld. Kvíld. Hreinsa. Hreinsa. Bursta. Bursta. Fljótur. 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 Vilt. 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 Lesa. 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 Stóraðir. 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 Tala.
Tala. Tala. Tala. Þörf. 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 Stór. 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 Ungur. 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 Skál. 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 Bera. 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 Fljótur. Fljótur. Vilt. Vilt. Lesa. Lesa. Stóraðir. Stóraðir. Tala. Tala. Þörf. Þörf. Stór. Stór. Ungur. Ungur. Skál. Skál. Bera. Bera. Kennslustofunni. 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 Lána. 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 Skáldsaga. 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 Bitur. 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 Afsökun. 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 Maga. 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 Telja. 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 Leika. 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 Leika.
Nú. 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 Syngja. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Lána. Lána. Skáldsaga. Skáldsaga. Bitur. Bitur. Afsökun. Afsökun. Maga. Maga. Telja. Telja. Leika. Leika. Nú. Nú. Syngja. Syngja. Stórt. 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 Heimsækja. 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 Sykur. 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 Öxl. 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 Grár. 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 Brjálaður. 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 Verksmiðju. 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 Hringja. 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 Drepa. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Stórt. Stórt. Heimsækja. Heimsækja. Sykur. Sykur. Öxl.
Öxl. Grár. Grár. Brjálaður. Brjálaður. Verksmiði. Verksmiði. Hringja. Hringja. Drepa. Drepa. Aftur á bak. Aftur á bak. Hæð. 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 Kennari. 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 Kýr. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Borga. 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 Etja. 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 Veiði. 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 Black. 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 Sitja. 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 Hugsa. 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 Hæð. Hæð. Kennari. Kennari. Kýr. Kýr. Á bak við. Á bak við. Borga. Borga. Etja. Etja. Veiði. Veiði. Blakk. Blakk. Sitja. Sitja. Hugsa. Hugsa. Borða. Borða.
Borða. Borða. Klukka. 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 Dalur. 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 Selja. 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 Svínakjöt. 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 Gult. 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 Hús. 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 Fíl. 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 Pils. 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 Skýjað. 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 Borða. Borða. Klukka. Klukka. Dalur. Dalur. Selja. Selja. Svínakjöt. Svínakjöt. Gult. Gult. Húð. Húð. Fíl. Fíl. Pils. Pils. Skýjað. Skýjað. Sokkar. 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 Þurrt. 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 Turn. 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 Veikur. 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 Ert.
Ert. Ert. Ert. Rannsók. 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 Svangur. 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 Foreldrar. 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 Benda. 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 Lifa. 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 Sokkar. Sokkar. Þurrt. Þurrt. Turn. Turn. Veikur. Veikur. Ert. Ert. Rannsók. Rannsók. Svangur. Svangur. Foreldrar. Foreldrar. Benda. Benda. Lifa. Lifa. Svín. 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 Vörður. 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 Par. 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 Þykkt. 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 Höfðingja. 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 Klæðast. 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 Líkami. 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 Þunnt. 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 Þunnt.
Mjólk. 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 Flugdreka. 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 Svín. Svín. Verður. Verður. Par. Par. Þykkt. Þykkt. Höfðingja. Höfðingja. Klæðast. Klæðast. Líkami. Líkami. Þunnt. Þunnt. Mjólk. Mjólk. Flugdreka. Flugdreka. Eftir. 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 Fylgja. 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 Hætt. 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 Hratt. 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 Tilstaðar. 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 Mikið. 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 Íþrótt. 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 Stígvél. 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 Senda. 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 Pito. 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 Eftir. Eftir. Fylgja. Fylgja. Hætt. Hætt. Hratt.
Hratt. Tilstaðar. Tilstaðar. Mikið. Mikið. Íþrótt. Íþrótt. Stígvél. Stígvél. Senda. Senda. Bítu. Bítu. Óhreint. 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 Matur. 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 Hlaupa. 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 Skera. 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 Gott. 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 Sapna. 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 Fjölskylda. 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 Blautur. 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 Garður. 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 Frábært. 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 Óhreint. Óhreint. Matur. Matur. Hlaupa. Hlaupa. Skera. Skera. Gott. Gott. Sapna. Sapna. Fjölskylda. Fjölskylda. Blautur. Blautur. Garður. Garður. Frábært. Frábært. Próf. Próf.
Próf. Próf. Látt. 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 Brós. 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 Pepar. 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 Dyrnar. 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 Falleg. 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 Fluga. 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 Diskur. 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 Drykkur. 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 Buxur. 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 Próf. Próf. Látt. Látt. Brós. Brós. Pepar. Pepar. Dyrnar. Dyrnar. Falleg. Falleg. Fluga. Fluga. Diskur. Diskur. Drykkur. Drykkur. Buxur. Buxur. Nautakjöt. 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 Snákur. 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 Ótti. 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 Stöðva. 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 Skipta um.
Skifta um. Skifta um. Skifta um. Björn. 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 Fein. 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 Koma. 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 Rakvél. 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 Standa. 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 Nautakjöt. Nautakjöt. Snákur. Snákur. Ótti. Ótti. Stöðva. Stöðva. Skipta um. Skipta um. Björn. Björn. Fein. Fein. Koma. Koma. Rakvél. Rakvél. Standa. Standa. Keira. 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 Gleði. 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 Spyrja. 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 Sprengju. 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 Lifandi. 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 Gafall. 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 Slæmt. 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 E. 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 E.
Fingur. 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 Reyna. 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 Kæra. Kæra. Gleði. Gleði. Spyrja. Spyrja. Sprengju. Sprengju. Lifandi. Lifandi. Gafall. Gafall. Slæmt. Slæmt. Í. Í. Fingur. Fingur. Reyna. Reyna. Gera. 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 Klientur. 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 Vinnur. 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 Dóttir. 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 Skilaboð. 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 Íkring. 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 Stjóri. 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 Grætt. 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 Hrísgrjón. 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 Fyrirgefðu. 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 Gera. Gera. Klientur. Klientur. Vinnur. Vinnur. Dóttir.
Dóttir. Skilaboð. Skilaboð. Í kring. Í kring. Stjóri. Stjóri. Grænn. Grænn. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Sýna. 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 Þvo. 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 Skref. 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 Morgunmat. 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 Læra. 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 Starf. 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 Lof. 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 Reykur. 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 Litur. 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 Dýr. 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 Sýna. Sýna. Þvo. Þvo. Skref. Skref. Morgunmat. Morgunmat. Læra. Læra. Starf. Starf. Lof. Lof. Reykur. Reykur. Litur. Litur. Dýr. Dýr. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður.
Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Hádegismatur. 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 Segðu. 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 Brauð. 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 Örn. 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 Sjá. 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 Kartöflu. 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 Synda. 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 Minni. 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 Brú. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Hádegismatur. Hádegismatur. Segðu. Segðu. Brauð. Brauð. Örn. Örn. Sjá. Sjá. Kartöflu. Kartöflu. Synda. Synda. Minni. Minni. Brú. Brú. Fiskur. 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 Halda. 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 Atkvæði. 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 Áhyggjur. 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 Læknir.
Læknir. Læknir. Læknir. Ganga. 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 Háls. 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 Draumur. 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 Pennaveski. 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 Hægur. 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 Fiskur. Fiskur. Halda. Halda. Atkvæði. Atkvæði. Áhyggjur. Áhyggjur. Læknir. Læknir. Ganga. Ganga. Háls. Háls. Draumur. Draumur. Pennaveski. Pennaveski. Hægur. Hægur.